Hello, sob manu ke bhali thakibo koina hope kuri ase. Moi ekta duita chor manu khan laga na, chor manu khan ke ekta duita kotha kobole mon ase. Chor manu khan para bi sai thakibo pare, asol toh apni khan sabole karne bona video ase etu toh. Sati chor khan, apni khan la dimag te ki ase o? Moi bi apni khan nisna ama baba bi hajira kuri kena khai, moi bi hajira wala ase, service nokore, hajira kuri kena kamai kena khai. Apni khan para kha nisna modu, piyaji sob moi bi khai. Hoile bi iman chutu pichi ekta bi manu laga saman moi hat na chue o. Apni khan ki mon dangor hoi kena manu laga saman ke hat chui thake? Jodi apni chor ase koile, ekbar bhabna kuri sabi toh. Moi tu saman chor kuri ase de, manu laga bhabna kuribi toh. Sorom ase na nai? Apni para chor kura saman na, malik khan bi tai khan kam karne dukh kuri kena, kamai kena kina saman ase toh. Apni khan para chor kuribole karne kama nohoi toh, kina nohoi toh etu. Chor kura toh parise. Window te uthibo, kut kut te khusibo, manu para na dikhi kena, din te bi, rati te bi, manu para na dikhi kena, saman uthabole toh parise. Number one chor ase, bishi bhal ase, bishi parise chor kura toh. Chor kura putli toh, chor kura putli toh, bikari khan thaka nisna thali dhuri kena rasta te khara kuri na thakibi. Etu hi best ase. Chor kuri na kha putli toh eneka mangi na kha, etu hi bhal ase. Aru Naga manu toh eneka na thakibo koi na toh nai de. Naga manu bi thakibo pare. Chor kura putli toh. Etu saman chor kuri na apni ki kore? Etu saman chor kuri kena thun hoise koa bi nohoi. Nagaland te etu bonai dise koa bi nohoi. Nijor family aram para, gorom para thaka bi nohoi. Apni etu saman chor kuri na ki kore apni? Chor kurise koina dangor dusra country khan te chor kura nisna kura bi nohoi. Manu latrine te loi jabole basket, balting ghor bahar te rakhibo, etu khan chor kuribo. Dikchi thola bole steel oil khan rakhibo, etu khan chor kuribo. Ki karne kore etu khan? Sabi, moi toh ambulance chorai. Rati din najani na dukh kuri kena eneka berai. To phone tu thakibole olai. To etu para moi olop olop jama kuri na phone ekta kinise. Joa kali morning 9 baji, rati bi nohoi de, morning te ase. Phone charge kuri rakhi na dukan tu osor te ase. 10 minutes bi loa nai, dukan jai kena aha moi. Window te jump kuri ahi kena phone tu loi jaise. Loi jai, loi jai, charger bi lobo lage. Kali phone tu kile loa, charger tu moi ki kuribo? Ni bhabna kuri sabi to. Chor kura putli to, kokai, didi, moi apni laga saman te sukut chuli o, moi ke dibi na, mangibi. Dibole thaka ase moi. Chor kuri na apni laga nami biya hoise. Moi tu moi la saman haraise. Ki kuribo? Chor kurise, apni mon dukh thakibo. Isor para pap tu apni ke dibo, moi ke nadibo to. Chor tu apni ase, moi nohoi. Etu karne morom para koi ase. Modu bi khabi, dawai bi khabi, na khabi, kun bi koa nai, ki khabole mon jai khabi. Manu laga saman te morom para hat na chuibi. Moikhan Nagaland te chor bishi hoise, ek din bi chor nokura din nai nai. Ki karne chor kore apni khan? Etu dimag te morom para etu narakhibi. Dukh kuri kena, posna olai kena khabi. Moi bi ama baba bi hajira jaise aji bi, moi bi hajira jabole ase. Ena hoina ki khabole mon jai kini kena khai, ki lobole mon jai loi, nathakile mange. Chor kuribo bhabna nokoribi dei. Morom para koi ase, chor, dimag te chor thaka tu hatai dibi. Morom para koi ase. Sob manu para sai thakile, morom para chor manu khan ke koa ase. Etu tu chor manu khan kiman jon para sai ase. Etu ase koina dimag te rakhi na morom para chor laga sense tu harai dibi koina moi etu video ekta banai di ase.